Depuis toujours, nous tentons d'échapper à la pesanteur, de briser les fers qui nous retiennent à la terre pour nous réfugier dans l'éther, aux confins des espaces célestes, là où les clameurs s'éteignent. Voilà le ballet d'Hélice dans les cieux. D'Istre à Miramas, en passant par Martigues, des hommes ont de grandes visions, font des plans sur la comète, sans flamme et sans vol. Le rêve et la poésie de l'air sont délaissés au profit de l'exploit à accomplir, le temps des premiers records. Soudain, voler, c'est transporter des lettres, partout autour du monde. C'est le biplan qui s'envole pour dispenser un peu de joie. Le rêve d'Icare est aussi le rêve d'une femme. Un jour, peut-être, Icare reviendra pour un rêve plus doux, mais certainement pas plus grand.